Naime, naša Lila je na početku rekla da sa nama u društvu danas imamo jednog gosta, gospodina Ševku Kadrića. Gospodine Kadriću, dobrodošli. Bolje vas našao i hvala lijepo. Naime, vi ste inače već jednom ste imali priliku da budete gost na studiju 99 sa tako reći najmlađim ambasadorom, gospodinom Craigom Kilbergerom. No dobro, to nije naša današnja tema. Naša današnja tema je ekologija. Vi inače o tome zaista dosta pišete. Vaših tekstova je dosta izašlo u Večernjim novinama. Prije rata izlazilo i u Oslobođenju, onoliko koliko smo mi obavješteni. I naravno izdali ste do sada 3 knjige. Da. Na tu temu 3. Da. No dobro, možete nam vi reći koliko je sam čovjek utjecao na to? Prvo, raduje me što sam u omladinskoj emisiji i predmet mojih angažmana ljudskih, možda i publicističkih, je upravo posvećen onima od kojih smo svijet pozajmili. Raduje me da sam među 2 dame, jer mislim da ovaj svijet će biti ljepši onda kad bude na ženu više ličio. I treće, raduje me da smo na temi koju ste spomenuli, koja je integrirajuća po ovaj svijet. Ukoliko budemo imali vremena da učinimo, evo, nešto da se ne dosi to Nostradamosovo proročanstvo. Nemamo previše vremena, treba nam previše pameti i snage da nešto uradimo. Ozonski omotač je samo jedna od manifestacija gdje se to što je čovjek nedovoljno mudro bacio od sebe, sada njemu poput bumeranga vraća nazad. Naravno. Da se ne bavimo konkretno temom zašto ozonski omotač, ali nije samo ozonski omotač, nego sve ono što bacimo u vazduh, ono se vraća direktno ili indirektno, posredstvom vode, vazduha, zemlje itd. itd. U osnovi problem nije u tome da smo mi samo dio našeg okruženja. Šejla jednako 60% vode plus 10% vazduha plus 10% minerala u jednom sretnom spoju i zato je vrlo važno da ta šejla unosi u sebe vodu onakvu za koju se evolutivno prilagodila. Drugim riječima, mi smo samo dio tog okruženja, ni iznad njega, ni mimo njega. U onoj mjeri u kojoj to zaboravimo, u onoj mjeri u kojoj se svojim praktičnim aktivnostima pobjegnemo od te teme, to se vrati. Vrati se ozonskim rupama, vrati se karcinoznosu kože, kataraktom očiju i tako dalje. Recite mi, što mislite koliko je rat utjecao na naš ekološki sistem, dakle na razaranje našeg ekološkog sistema u Bosni i Hercegovini? Ja ću reći da je i rat na prostoru bivše Jugoslavije, konkretno na prostoru Bosne i Hercegovine, samo dio te kolotečne, svjetske kolotečne, i želim da markiram 3 svjetska ekološka problema koja su se eto nama o glavu obila tako kako. Prvi je upravo taj pretjerano gomilanje ljudske snage koji je muškarac, liječeći svoj muški ego i kompleks, evo u zadnjih 2000 godina ostavio kao rat, tako da nam je istorija zapravo istorija muškarca, a ona je kao takva istorija ratova i danas imamo toliko materijalnih sredstava koje su namijenjene ratu da možemo 60 puta kompletan biogeosistem uništiti. Bilo je previše da neka budala se uradi jedno. Dakle, problem rata je svjetski problem i on se samo manifestirao ovdje na prostoru Bosne i Hercegovine tako drastično i neka procjena moja 1993. godine govori da se na strahu da svijet ne postane Bosna u svijetu te godine prodalo $100 milijardi oružja. To je samo jedan problem. Drugi problem je ovaj nastojanje bogatih da budu još bogatiji. Na drugoj strani siromašni ostaju još siromašni. U Indiji danas umire od gladi 5 miliona ljudi, a u Americi biraju koje će auto, koliko auta imaju i tako dalje. Da, u stvari ne shvataju koja je prava vrijednost življenja jednog čovjeka. Svakako, ljepota življenja ne mjeri se autima i konjskim snagama, nego onim što imamo unutar sebe. I treći problem je demografska eksplozija, prenapučenost ovog svijeta ljudima. Samaran je 84. godine rekao da je rođen 5 milijardi čovjek, u doba Hrista je bilo 250 miliona, danas je 6,5 milijardi, za naredna 33 godine bit će nas duplo više, za narednih 500 godina bit će 100 ljudi na 1 kvadratnom metru. Da, mislite da će planeta sve to moći izdržati? Normalno ona ne samo da neće, nego ona ne može.
Sad je u pitanju, pošto je jedini u ovom sklopu biogeosistema čovjek taj koji je uzročnik, on napokon mora da dođe sebi, da krene od sebe, pa da ako dođe sebi i on je jedini u stanju da interveniše. Da, naravno. Kod pračovjeka je bilo dobro to što on je živio u prirodi i prilagođavao se njoj, a kod današnjeg modernog čovjeka se moderni ljudi tjeraju prirodu da se ona prilagođava nama i na taj način je potpuno razaramo. Vi ste 90. godine napisao sam ovu knjigu Pred ekološkim izazovom. U to vrijeme smo i organizovali prvi ekološki pokret Bosne i Hercegovine. Nažalost, neke stvari su nas pretekle i ekolozi nisu bili toliko efikasni koliko bi morali. Da. A evo koristim priliku da promoviram još jedan pojam, da se ne bavimo ekologijom. Ekologija je konkretna i egzaktna nauka, njom se bave ekolozi, a pošto mi nemamo ambiciju da svi postanemo ekolozi, promoviram pojam milje. Dakle, mi se bavimo miljeom našeg okruženja i to je termin koji figurira i u Njemačkoj, u Švedskoj, u Danskoj i tako dalje i tako dalje. I to se zove milje pokret, milje paske i tako dalje. Ovih dana, evo, vi ste primijetili u Večernjim novinama imam taj kutak ekološki zahvaljujući urodništvom se zahvaljujem. I imam jednu cijelu seriju diljem Bosne predavanja na temu kako oživjeti ekološki pokret, pokret zeleni ili milje pokret, zavisi kako ćemo ga nazvati, to je stvar dogovora. Uglavnom poenta i poruka je nastojanje stimuliranja, ohrabrenja ljudi u svojim mikrosredinama da se bave napokon sopstvenim miljeom, sopstvenim okruženjem, zaštitom životne sredine i tako dalje. Rat je nametnuo teme kojima se moramo baviti. Moramo se baviti ratom, ratnicima i tako dalje. Mi sad naprosto moramo nametnuti temu da se bavimo sobom. I u onoj mjeri u kojoj u određenim konkretnim sredinama, Sarajevu, Zenici, Visokom, Kaknju, gdje se skoro organizuje pokret za zaštitu životne sredine, okupimo pamet i mudrost i oni koji uistinu se zapitali nad tim problemom, kuda ide ovaj svijet, u toj mjeri će i ekološki pokret odgovoriti na ova pitanja o kojima vi, Lejla, govorite. Evo ja ću vam reći samo jedan primjer. Međutim, milje političkog okruženja može napraviti atmosferu u pospješenju jedne nove ekonomije koja se zove ekonomija počišćenja prirode. Primjera radi, prije 2 mjeseca moj 10-godišnji sin je posljednje utakmice pokupio konzerve koje vi ovdan po ulici srećete, u 2 kese odnio na susjedni šalter u jednu prodavnicu i dobio svojih 10 maraka. Skoro sam bio u jednom klubu, disko klubu, nije bitno gdje u našem okruženju, ovdje da ne prozivamo konkretne ljude, takvih limenki sam na obali Bosne vidio cirka 10.000. Ja sam izračunao da je taj gospodin mogao da dobije za recikliranje limenki 1300 maraka. Drugi, evo, nepopularni metod je da se dotični gospodin kaznio mandatnom kaznom. 3 čovjeka su mogla mjesec dana čistiti korito rijeke Bosne ili okruženja. A pošto se mi borimo za višak prijatelja, onda nastojimo uvjeriti tog konkretnog čovjeka da je njemu više u interesu čista Bosna i čisto okruženje i dobijamo ga na našu stranu. Dakle, mi borimo se za zdrav životni okoliš, ne borimo se protiv nekoga ili protiv nečega, mi se naprosto borimo za zdrav milje sopstvenog življenja gdje trebamo svakoga, ama baš svakoga, jer naprosto niko ne može sebe izuzeti. Eto dijela odgovora šta sa životnom sredinom i tim našim okruženjem. Dakle, mi ćemo se pretvoriti u lovce koji lovimo tu konzervicu da bacimo jer ona ima konkretnu ekonomsku formu. I 10 puta je jeftinije napraviti novu konzervu od stare konzerve nego od boksita u aluminijskom kombinaciju i tako dalje. Kako se mi trebamo izboriti za naš život, da bi za zdravstvo našeg života, da bi ispoštovali prava ekologije? Dakle, što mi trebamo učiniti? Malo prije sam rekao, to je pitanje nas sami. I od tada problem postavljamo odozdo. Individualno u svom ličnom životu mi dajemo odgovor na odnos prema samom sebi. Mjerilo naše kulture mjeri se prije svega kako se odnosimo prema samima sebi. I miljeu sopstvenog okruženja. A to ja jednako šta unosim u sebe. Nekulturan čovjek unosi štetne materije u sebe, tipa duvana, alkohola, droge, to je dio kulture, jel tako? I ja lično smatram, vi mi nemojte uzeti za zlo da su nekulturni ljudi koji u sebe otrov unesu. Drugo,
Postoji jedna narodna, kaže, pogledajte čovjeku pred kuću pa mu uđite u kuću. Konkretno, svako od nas odgovoran je za milje sopstvenog živjeta, svoje sobe, svoje kuće, svog dvorišta. Ako na taj način pokrijemo mozaik sopstvenog življenja, a onda pozovemo se na naučnike i tako dalje, šta je to zdravo življenje, gdje je danas planeta i tako dalje, naprosto globen plan svjetski i podrazumijeva to vraćanje čovjeka samom sebi i mi smo lično odgovorni za sopstvenu sudbinu. Ako to prepustimo nekom drugom, onda nam se obije o glavu. Dobro, nisu što prekidam, niste bi Šela. Imamo 2 telefona, nama se javi sada. Da, dobro, da vidimo da li imamo nekoga na liniji. Halo? Halo? Ko je sa nama? Eldina. Zdravo, Eldina. Evo. Da li imaš neko pitanje za naše goste? Pa, recimo, da li je moguće danas u gradu da se uvedu neke veće kazne za to, jer ljudi nisu emancipovani, rade nešto što ne treba na svim. Uništavaju okolinu, bacaju papirće. Ajde tebe prvo još da pitamo, da li misliš da bi to bilo zaista efikasno? Pa, ja mislim da bi to bilo teško danas kod nas, jer posle svega ovoga i posle rata, ljudi nisu navikli na to. Da. Oni su navikli samo uništavati, tako slično nešto. Hoćete vi odmah odgovoriti? Pa eto, zavisi i konkretna gledateljica ukoliko u svom okruženju izbori se u svojoj školi, svom razredu da napravi ekološku sekciju, sekciju za zaštitu životne sredine, onda takve sekcije jednako pokret vrši pritisak na političku i kulturni ambijent grada, države itd. I onda imamo efekte. Očekivati da neko odozgo to zakonima, to su staromodne metode i koje nas stavljaju u podređeni položaj. Ako gradimo društvo koje liči na nas, onda moramo se pozivati na sopstvenu odgovornost. Da, kažu ono što unosimo, tako, mi smo zdravi, ako znači unosimo što je zdravo. Evo, kakva je hrana u Sarajevu? Da li imaju neke komisije koje naše mljekare i sve te preduzeće, inspekcije, znači koje jednostavno kontrolišu i radi? Da li je zdrava ishrana kojom se ljudi u Sarajevu hrane? Nisam siguran da je pitanje na pravu adresu. Postoje kompetentni ljudi kojima je to posao i ne bi se upuštao u njihovu djelatnost. A šta vi mislite? Pitanje zdrave ishrane, ja sam primijetio ovih dana ovo, da je 90 nešto robe na tržištima, pa i sarajevskim, uvezeno. I to znam da je prostor ovakvih, prostor poslije rata, idealan za transport, za izvoz štetnih i recimo ekološki nekvalitetnih materija. Tim ne isključujem da je ovo postao prostor uvoza loše tehnologije, loše hrane koja ne bi na zapadu bila prodata. Ja izvjesno znam po automobilima da je ovo postalo na izvjestan način smetlište automobila. I sad ponovo se vraćamo onom. Bilo bi dobro da snagom ekološke milje svijesti postavimo ključno pitanje. Čiji su ovo gradovi? Jesu li gradovi ljudi ili gradovi automobila? Jesu li gradovi djece, žena i tako dalje ili velikih nebodera? I u tom smislu onda usmjerimo i svoje ljudske i ne znam koje aktivnosti u humanizaciji svojih sredina. Opet pitanje, čiji je ovo grad? Ako je čovjek, onda ga prilagođavamo čovjeku, ako je automobila, onda mi nema šta da tražimo. Da, u stvari ne bi se trebali prepustiti tehnologiji da nas ono vodi kroz život. Da li imamo nekoga na liniji? Halo? Halo? Ko je sa nama? Da li imamo nekoga na liniji? Halo? Dobro. Što vi mislite? Da li bi ekologija trebala biti vodeća okupacija, dakle, čelnih ljudi u gradu Sarajevo? Dakle, da li bi ona trebala biti na prvom mjestu zaštita životne sredine? Dakle, da se malo na stranu gurnu sve ove političke farse. Jer može to sad u stvari, politika je zadnja stvar kojom se trebali baviti. Jer životna sredina je od naše životne važnosti. Kad budete imali političkog sagovornika ovdje, onda će on odmah reći imamo preći stvari. Međutim, mi moramo insistirati na tome da svako od političara pred građanima se takmiči i kako odgovoriti upravo na ova pitanja. I samim tim postaje kompetentan i kompletan političar. Naprosto, mi se ne bi bavili pitanjima zaštite životne sredine, ali se oni nama bave. I u toj mjeri ne može biti dobar političar ako ne odgovori na ta pitanja. I na nama je još da ga... Oni ih izbjegavaju u svakom slučaju. Sva pitanja... Prvo, po mom nekom ljudskom određenju, ja sam planinar.
i poznavaoci planina i planinari, ako mi ne zamjere, dakle ja sam planinar. I prva knjiga je i bila Planinarenje do zdravlja, onim generacijama malo stariji možda poznata. Ona je posljedica mog hodanja po planini i moje školice koju sam imao po Treskavici Bjelašnici negdje 13 godina. Škola skijanja, ali je bila kompletna planinarska, ne samo skijanje, nego i mnogo što drugo. Dakle, Planinarenje do zdravlja prva. Druga je bila evo ova pred ekološkim izazovom, koja je pokušala ove teme o kojima danas govorimo 90. godina elaborirati na jedan praktičan i možda popularan način. I recimo u to vrijeme je bila dosta popularna, nije moje da falim. I treća je zaštita društva i obrazovanje. Kako ova pitanja o kojima govorimo sada situirati u obrazovanje, kako ga prenijeti, da to moje uvjerenje, moje iskustvo postane i tvoj stav, tvoj način ponašanja. To su te tri knjige koje se bave problemom miljeja, neke druge nisu sad predmet bavljenja. Pomisle da li da se jave ili ne, nije moje da promoviram ovu reviju, ali moram istaći da grad i Republika treba da su ponosni na nešto što se zove Fondeko, što uređuje gospodin Ija Zabadžić, a objedinio je 40-50 ljudi koji imaju šta reći na ovu temu. Izašao je 4. broj i meni je zadovoljstvo da je mogu pokazati. Da, a naša omladina bi u svakom slučaju trebala da se malo pozabavi ovim štivom. Da, stvarno interesantno. Da, a ujedno i važno. Recite mi, gospodine Kadrić, šta vi mislite o nadolazećim generacijama i koji je najveći njihov nedostatak, onako uopšte rečeno? Nadolazeće ili dolazeće generacije naprosto nemaju nedostataka. Samo generacije koje žive i one od kojima smo pozajmili svijet, oni su imali nedostataka i sad ih prenose na one koji dolaze. Jer sva logika, sva filozofija izmjene ovog svijeta, humanizacija ovog svijeta i jeste da razmišljamo logikom onih koji, da smo pozajmili svijet od onih koji tek dolaze. I mi naprosto nemamo pravo da ponavljamo istoriju koja je za nama. Nemamo pravo da ponavljamo predrasude onih bitaka dobijenih ili nedobijenih, da kopamo nove rovove u koje nas je tamo neko od Kosova ili prije Kosova i tako dalje, svako ima svoje Kosovo i tako dalje. Mi se nemamo pravo vraćati. Međutim, vraćamo se, što je najtragičnije. Loša politika crpi korijene za svoj opstanak u prošlosti, dobra politika gleda u budućnost. Oni političari koji vam nude budućnost, i meni s vama normalno, oni su dobri političari i potom ćemo ih prepoznati. Oni koji nas vraćaju u prošlost, oni su nada sve loši političari. Drugo, političari koji se okruže viškom pameti i ne bježe od pametnih ljudi, oni nam mogu nuditi budućnost. Političari koji bježe od pameti, a sami sebe postavljaju kao krunu ovozemaljske pameti su, loši političari. Tako da generacije koje dolaze nemaju mana, samo generacije koje su bile i imaju. I ekološki pokreti čine ljudi, prvo oni koji su u kontaktu sa prirodom osjetili promjene na njoj. Ljubitelji prirode, izviđači, planinari, pčelari itd. Drugu kategoriju čine ljudi koji su osjetili posljedice na sopstvenom zdravlju i zdravlju svojih najbližih, šta znači loš vazduh i tako dalje, karcinom kože, katarakta očiju i tako dalje. I treću kategoriju čine ljudi koji su naučnici i dokučili su uzrok i posljedice. Evo da vam ilustriram samo jednu stvar u Tešnju. Bio sam neki dan u Tešnju. I primarius mi kaže, doktor primarius kog sam sreo, tamo imao zadovoljstvo da sa njim bude, kaže u posljednjih 5 godina udvostručilo se oboljenje pluća kod ljudi. Zašto? Povećalo se maglovitost u Tešnju. Zašto? Posjećene šume na Vlašiću. On je povezao uzrok i posljedicu i evo vada jakog razloga da se Tešanjci zabave šumama na Vlašiću. Tako dalje i tako dalje. I osmisle i sačuvaju sopstveni grad, a prije svega egoistično sačuvaju sopstveno zdravlje i zdravlje svoje djece. Sve je u jednom neprekidnom lancu. I naša mudrost je da dokučimo gdje smo i kada mi pogriješili. Priroda uglavnom ne griješi, ona ne pozna otpad. U njoj je sve u nekoj logici, nekom zakonu, jedino čovjek sebe je podigao na nivo da može uticati na te, da poremeti prirodne zakone. Dakle, i to o čem vi govorite nije bez vraga. Sve ono ima uzročnika, a uzročnik se zove čovjek koji mora na pogon doći sebi.